Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai Uchau ba langkau ini Andan. Selama lemai ngagai bala uchu-uchu ini ke dikesayau ukai enggau ini tang meh enggau orang bukai. Nyadi lemai tu ini ka merindang bala kita enggau tampung ensera Kunchit Kemali dulu. Nganti jerita entu ke ditulis ini nya tembu baru ini merindang bala kita enggau jerita entu chau. Nyadi lemai tu ini ka nusi ke bala kita tampung sera kunchi kemali ba tusun ke 13. Au. Udah ke bela sepenemu. Enda majak ngansek semak ngagai tugung bala munsuh ba mua kuta nya. Dia sida 13 iku nya kira ke ka nikal mulai ke diri magang. Ti nyema sida iya ka ngelaban. Engka ga ulih pia. Tang enda datai ba menua diri agi sida iya. Bala munsuh ukai nya memiming. Sida iya baru ka 13 iku aja. Agi ga rumah panjai nya temu sida iya sapa ngempu. Ketuai munsuh tauka tuai rumah dia ukai orang sengapa. Legi meh kitai bela nemu sapa orang ke empu rumah panjai nya. Lek ke dulu sida 13 iku nya mulai kediri ke rumah panjai dulu. Ari maya nya sigi udah nadai ayan mata panas, reti iya ari nyuka malam, perut majak ga riuk. Udah nya sida 13 iku nya lalu ngebuka diri ngerumban ngambika jampat agi datai ba rumah. Tang dini nya alih diperumban ku utai jauh. Agi ga hari udah malam nya pen hari lebuh maya sida iya sebuat datai ba rumah panjai Jimbau. Hari maya nya udah dini hari mabuk. Sigi nyau ka tawas hari lebuh maya sida iya datai ba rumah Jimbau dia. Datai sida iya sebuat dia orang meda sida siku pen nadai ngemai tauka nadai megai pala jahau. Bala sida ke ari ulu datai kia tengah hari kemari lalu dia nya lalu enggau gawa. Begiga ke utai ke lauk macham meh. Kitai bela nemu pengawa lebuh maya bisi orang rabat nya meh pengawa ngupa, nyala, begiga ke kayu api meh nya. Enda ga entu jauh ke bukai pengawa orang suba enggau. Diatu, lebuh maya ke bisi orang rabat. Diatu, ngupa agi ga ngiga sebelah tanah. Jelu enggau utai nempa aja meh ngiga sebelah pasal. Lungun nitihka peneka diri empu ti enggai kiruh beban ke lungun meli nya aja meh bisi penyelai. Ari kelia, kayu api diatu agi ngiga sebelah kampung nyau pulai baru ngagai sida ba rumah panjai Jimbau nya baru. Enda ngawa nya. Tadi limpang. Enda limpang lama. Meda sida 13 iku nya nadai megai pala jahau. Dia deh bala mayuh iya ke bekedugau ba ruai dia. Bela nemu sida nya enda mujur ngambi pala jahau pulai. Baka bukan jahau dia meh digali ke orang ba ruai sida empu dia. Disengai enggau manah nadai ditempaya taja pen udah nadai pala kebuk nya meh nyadi kepala jahau. Sinu meda mua anak mua bini jahau. Nyadi indai jahau nya madai indai Sulau madai tampung pala saum temuni. Reti iya Sulau enggau jahau nya diri betunggal ukai orang ke jauh. Emm. Au. Nadai ngawa duduk dulu. Makai dulu, udah makai legi nya baru kitai berandau. Pia ko tuai rumah Jimbau bejaku enggau sida Sulau, Nibung, Gumbang, Aping sereta enggau bala sida ke bukai. Periuk asi, periuk lauk sigi udah bekedugau. Ba ruai dia sekeda nya bisi udah benung betekulap makai. Taja pen nya agi tetumu pagi. Nadai jaku bala mensia lembau makai. Ukai nama deh laban utai ke dikelauk nya ngena amat nya. Ukai ketegal ke ka makai nyamai munyi ko aki dum muchau. Kitai bela nemu lebuh maya bisi penusah rabat iya kitai Iban nadai kala tinggal jani nya. Diatu pun agi meh baka nya. Laban endang sigi udah adat kitai Iban ari kelia lia niki ka bangkai pen bekena ke jani. Ninga ke rumah Jimbau ngasuh bala sida Sulau sebuat nya duduk. Dia sida iya lalu duduk maging lalu makai meh sida iya dia udah nya. Udah ke tembu makai sapa ke nginsap lalu betungkun ke insap. Insap orang suba nadai. Segerit baka insap kitai diatu iya uchau. Sigi insap ke digiling nya insap orang kelia. Rukuk apung kitai nya. Nya lengka ke dulu meh nya. Udah nya bala sida tuai rumah Jimbau, tuai rumah Jawa enggau bala-bala iya ke bukai. Lalu betugung. Ba ruai dia. Laban ke ka nemu berita iya ke dibai bala sida 13 iku nya tadi. Amat meh sida nya enda mujur ngambi pala jahau. Tang ka nemu berita ke bukai. Emm asai iya sepi aku bala bukai. Iya ke bisi datai ari ulu enggau kami serumah. Bela nadai meda sida Igat Sulau tu ngemai pala jahau pulai. Reti iya enda mujur meh sida ngambi pala nya pulai. Taja pia arap ke kitai sabar laban pengawa ke baka tu suah didinga rita nyadi ba menua bukai. Ba menua kitai iya ba tubuh aku ku aku. Keterubah iya tu nyadi. Laya lama sida ke udah. Nadai ga aku nemu. Pia iya ba serak aku ke diatu ba rumah panjai kami tu. Nadai kala dipelaba ka aku. Enda nemu kita kulu kin pau. Pia ko tuai rumah Jimau nanya tuai rumah Muking. Lebuh ke ditanya, nadai ga sida sida dia madah diri kala nurun begiga bedengah ke menua orang. Reti iya, serak tubuh sida ke rebak dudi tu nadai kala ngayau mulau nyerang ke menua orang. Atas bedilang sebuah-sebuah rumah panjai sida ba menua Sungai Panjai nya. Sigi amat bisi pala munsuh tang pala munsuh nya ukai pala munsuh ulih sida ke rebak dudi. Pala nya ulih niang apai niang aki sida iya suba nya. Pia deh ko ensera. Pama diri orang ke ba menua nya suba. Nya kebuah menua Sungai Panjai nya mayuh rumah panjai. Nitihka utai ditusi sida iya ke nyau udah setengan umur. Mayuh indu munsuh ti tangkap niang apai niang aki sida iya suba. Munsuh iya ke lelaki ditangkap sida iya bisi nya dibunuh, bisi mega nyadika ulun. Empa pengelama bala munsuh nya nyadika ulun, sida nya nyau manah kenu ku jerita. Bala munsuh nya mega besemaya, ukai besemaya tang meh alu besumpah ka ngentapka pendiau pengidup diri empu ba menua nya. Meda bala ulun besumpah, dia orang ba menua nya enda beulunka sida iya agi lalu nyentukka bala ulun nya betampil enggau orang ba menua nya. Nyau takah bebulan udah nya, bala sida udah diau ba menua nya. Laban pendiau pengidup ke nyau meruan, tubuh nadai agi kamih ketegal ke udah beresi pemajik penyigat jelan iya. Dia sida nya lalu jadi enggau orang dia empa pengelama ke udah jadi enggau orang dia bisi anak bisi teresak meh sida nya. Bulih purih, bulih pantih, lalu nyentuk ke sida bisi tanah, bisi rumah dia. Ketegal nya meh ba menua Sungai Panjai nya jelan iya pemayuh orang bisi ngelima buah rumah panjai kulu. Ari ulu rumah panjai Jimbau nya ko ensera. Baka nya meh. Ngelansa mimit kebuah rumah panjai mayuh ba menua nya. Orang iya ke rebak dudi nya ukai nadai tegal mayuh bala pungka lelaki iya ke kering. Tang pengering sida enda semeneka ngena diatu kitai ngelengka ke senentang nya. Diatu kitai nikau baru ngagai sida ke benung betugung ba ruai rumah panjai tuai rumah Jimbau nya baru. Tuai rumah Jimbau enggau sekeda bala ke bekedugau ba ruai dia. Alu nanya sida Sulau nanya ke berita iya ke dibai sida sebuat. Laban Sulau nya ke betunggau Jahau indai seduai diri madai. Dia iya meh ke bejaku ngarika sida sebuat. Dia sebedau Sulau bejaku dulu ge iya nerakan. Pia deh ko munyi terakan Sulau. Ke kira pia meh iya. Ini tu nunda ka aja. Iya ke dulu nerakan nya ngiga leka jaku ngambika lebuh maya ke bejaku nya legi leka jaku nyamai didinga enda apas-apas. Pia ko reti nya. Udah Sulau nerakan nya baru iya bejaku bala bukai iya ke enggau iya ngagai munsuh dua iku tadi. Sigi ngarap ke Sulau magang bejaku ngari ke sida sebuat. Nyadi kami ke. Ko jako ka ngambi pala unggal jahau nya kira ke enda mujur enda ulih ambi kami meh pala iya nya. Orang bangat ta mayuh penapat. Betabu bala mensia ba mua kuta tengah laman mua rumah panjai orang nya. Sangkuh-sangkuh bekejegit bala mensia dia amat tak nyau betekindang duku iya ke ditangkin ba punggung. Ratus sida ke bepegai ke sangkuh betangkin ke duku ba tengah laman nya dia. Ari nya bala kami bela setuju enda majak ngansek semak. Ukai ketegal nangi ke parai, ukai takut ngelaban. Ti nyema kami 13 iku tu ngelaban, kami tu sigi enda tepulai kediri maging tebu kami digasek ke bala munsuh ngemayuh nya. Enti kami tu parai maging, udah tentu nadai orang ngemai berita. Ari nya. Aum kami bela setuju bebai nikau. Pia ku jaku Sulau ba ruai dia bejaku enggau bala mayuh. Temu kita rumah panjai sapa nya igat? Pia ku tuai rumah Jimbau nanya sida iya. Ooh temu aya ketuai ba rumah panjai nya temu tepeda kami iya ngambi pala unggau jahau ari seduai nya. Pia deh ko Sulau nyaut tuai rumah sida iya. Au manih meh amat. Nya igat ti orang nya dikelala bala kita. Pia ko tuai rumah Jimbau nyaut Sulau. Sapa orang nya deh? Pia ko tuai rumah Adung. Anchung. Anchung besumbau sirat bebelit apai besabit bekait. Pia ko Sulau madah ngagai tuai rumah Adung. Udah ke ninga utai iya ke ditusi ke Sulau nya tadi. Kengka sida ke bekedugau ba ruai iya ke ninga jaku Sulau nya. Nadai siku sida enda tekenyit insap ke sepit ba tunjuk ambis pelanting buah pinang iya ke dalam lubang nyawa nyau engketik laban ninga Sulau madah dua iku munsuh iya ke digagai sida nya endang nembiak redak anchung sirat bebelit apai sabit bekait. Iya ke diau ba tisi langit mit. Siku pen nadai meh sida iya dia enda ngelala sapa anchung sirat bebelit apai sabit bekait nya. Pengering anchung sirat bebelit apai sabit bekait nya sigi ditemu orang ba menua Sungai Panjai dia. Uji kitai surut ke belakang mimit. Kitai ngena anchung sirat bebelit apai sabit bekait dulu. Pengangkat anchung sirat bebelit apai sabit bekait enggau bala nembiak iya nya ari menua lama sida iya suba. Dia sida iya lalu ngepun tauka ngaga rumah baru ba menua langit mit mesai kepit bingkai tanggi nya. Kebuah anchung sirat bebelit apai Sabit Bekait enggau bala nembiak iya pindah ari menua lama sida iya suba belaya nyabung manuk enggau apai sida Keling, apai sida Laja, apai sida Pungga. Belaya enggau apai Bungai Nuing enggau sida ke bukai meh enggau anchung sirat bebelit apai Sabit Bekait enggau bala sida iya belaya. Nyau bepantap bamuk munsuh sida iya nya. Nadai enggau ga utai ke ngasuh sida belaya alu enggai bepeda alu nyentuk ke. Anchung sirat bebelit apai sabit bekait ngemai balai mindai. Angkat anchung sirat bebelit apai sabit bekait enggau bala nembiak ari menua lama nya. Anchung sirat bebelit apai sabit bekait ngemai bala iya ngiga menua baru endur sida iya berumah. Pemuas ke ngiga endur. Dia sida anchung sirat bebelit apai sabit bekait enggau bala nembiak iya. Alu tetemuka menua iya ke endur sida iya ngentapka diri diatu nya, iya nya menua tisi langit mit mesai kepit bingkai tanggi. Kenu ko ensera lebuh maya anchung sirat bebelit apai sabit bekait nya enggau bala ngaga rumah ba menua nya suba. Ulih diasaika sida ba menua sungai panjai dia tanah beberenyut. Rumah panjai sida ba menua sungai panjai dia, ko jerita ke kayak. Ulih sida nambahka tiang tungkat. Nya baru enda ke kayak agi. Kayu baka ke ka patah ka rebah. Semadi meh nyau tembu anchung sirat bebelit apai sabit bekait berumah. Nya baru tanah dia nadai berenyut. Malam hari siti, tuai rumah Jimbau dipadahka Bunsu Ubah Tunggal iya ke benama Sampau dalam mimpi. Sampau bejaku madah ngagai tuai rumah Jimbau kebuah rumah panjai sida ba menua Sungai Panjai nya betekayak baka ke ka runtuh. Laban ketegal anchung sida bebelit apai sabit bekait enggau bala sida iya berumah dili din ba tisi langit mit mesai keripit bingkai tanggi. Tuai rumah Jimbau ka nentuka pengamat kenyap iya nya. Dia pagi hari siti tuai rumah Jimbau ngemai bala iya kili kin ngelawa tisi langit mesai bingkai tisi langit mit mesai kepit bingkai tanggi lebuh sida iya tubuh sepuluh datai din. Endang enda bula sigi aman utai ke dipadahka. Sampau, Bungsu Beh Tunggal dalam mimpi Tuai Rumah Jimbau malam nya. Nya meh Tuai Rumah Jimbau enggau semilan iku da bala iya meda penegap rumah panjai anchung iya ke bejuluk Sirat Bebelit Apai Sabit Bekait nya. Deh kelingi enggau kuta ga agi nya. Nya, nyau bebelit. Nilai indai macha ensera kunchit kemali tu. Amat landik bala uchu ini nengkebang ke ensera tu. Betul enda gini ti sebut ini enda nganu ini kita uchu. Okey, mau ga uchu sifu wong pui hong tu. Kadang amat Tawa kediri indai meda utai tulis sida dia. Ini ngarap ke bala kita teperindang ninga ensera Kunchit Kemali tu uchu. Sabar dulu uchu anang kutap-kutap kita nganu ini. Ini madah ke kita mali kitai kutap-kutap nganu orang nya ba tuai uji kita meda ini. Ha danu orang ketawa meh ini anang ka kelalu ngenusah ati diri uchu. Anang anang selalu ka nganu orang. Anang begedai ku orang. Kitai mesti ka nama tu ah happy selalu munyi ku jaku orang diatu. Gaga belama kitai uchu mesti ka tuchum ketawa kitai. Nya baru kitai biak belama peda orang uchu. Enti ka komen, komen aja kita dia. Sapa kita ke bisi YouTube ke minta tulung ini nyukung kita madah aja kita uchu. Bisi ini kita tu. Meda komen bala kita. Terima kasih ngagai bala kita semua ke semampai nyukung ini. Ti kita minta sukung ini madah ngangkat ke jari dia. Anang kalau tinggi ngangkat ke jari betengung. Okey chau ngarap ke bala kita tepinang meh. Selamat belelek, selamat malam ngagai bala kita semua. Lemai pegila kitai betemu baru. Bye bye.